Było to przerażające. Ludzie byli wystraszeni. No i ten zakład był otoczony dosyć długo przez tych Rosjan. Na drugi dzień przyjechały nowe jednostki. Nie dopuszczały tam nikogo. Dopiero gdzieś po tygodniu wojsko chodziło od domu do domu i zabierało mężczyzn do pochówku tych zamordowanych. Był tam też mój wujek, który dokładnie to relacjonował i dokładnie to pamięta. I stwierdził, że to nie była egzekucja w jakimś jednym miejscu. To po prostu było polowanie na tych chorych. W każdym pomieszczeniu było kilka trupów. W piwnicy byli trupy, na poddaszu. Więc ci chorzy uciekali przed swymi oprawcami, a ci do nich strzelali. Ponad 40 ciał zostało pochowanych, wynosili, zostało pochowanych przed budynkiem tego oddziału w rybnickiej kuźni, w uprzednio przygotowanym dole, grobie i warstwami je układano. Grób ten istniał tam przez 2 lata. W 1947 grób został ekshumowany i ciała przewieziono w drewnianych skrzyniach furmankami na cmentarz szpitala psychiatrycznego w Wielopolu. Tam, gdzie zostały pochowane szczątki tych rozstrzelanych gizafowców, w tym samym grobie. Kto jest odpowiedzialny za zbrodnie popełnione przez sowieckich żołnierzy? Wojskami sowieckimi na tym terenie dowodził marszałek Iwan Koniew. Wygląda więc na to, że on. Problem jest tylko jeden. To nie on był faktycznym dowódcą. Kto? Zaraz się przekonamy. Odpowiedź jest bardzo prosta. Każdy sowiecki dowódca był dowódcą tylko nominalnie. Tak naprawdę rządził jego przyboczny politruk, oficer polityczny. Wysłannik NKWD, który podejmował wszystkie decyzje, a dowódcę mógł nawet zastrzelić. Teren szpitala psychiatrycznego w Rybniku znajduje się na wzniesieniu. Zarówno jego główna siedziba, jak i wszystkie podległe mu jednostki są bardzo ważnymi obiektami z punktu widzenia militarnego. Dlatego też Sowieci każdą klęskę w tym miejscu przeżywali w dwójnasób. Po pierwsze dlatego, że nie mieściło im się w głowie, że mogą nie zwyciężać, a po drugie dlatego, że jest to jeden z najważniejszych punktów Górnego Śląska. Oczywiście wszystko to było utrzymywane w tajemnicy. Znaczy, wszyscy o tym wiedzieli, ale nie wolno było za tych czasów komunistycznych o tym w ogóle wspominać. Ale ludzie pamiętali, pamiętają do dzisiaj. Po przemianach politycznych w 1989 roku mieszkańcy rybnickiej kuźni tylko właśnie z powodu tego bestialskiego mordu zwołali zebranie radnych Rybnika, przedstawicieli prokuratury rybnickiej, by tę sprawę odświeżyć, poruszyć i w jakiś sposób upamiętnić. Zajęła się tym Komisja do Spraw Badania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu w Katowicach. Sprawę prowadził sędzia Ruciński. Między innymi zeznawali tam jeszcze żyjący świadkowie. Został opracowany cały przebieg tych wydarzeń, na tyle udokumentowany, na ile było można, jeszcze przez świadków, których wielu już nie żyje w tej chwili. Zostały te egzemplarze tego opracowania wysłane do Federacji Rosyjskiej, no ale żadnej odpowiedzi podobno nie było. Bestialsko zamordowani pacjenci szpitala psychiatrycznego w Rybniku są niemymi świadkami tragedii, która spotkała Górny Śląsk. Miejmy nadzieję, że taki dramat już się nie powtórzy.
Ale nie chodzi tu o to, żeby kogoś karać. Wiadomo, że tyle lat, że tych zbrodniarzy już nikt nie odnajdzie, już ich sprawiedliwość nie dosięgnie, ale chodziło o to, żeby upamiętnić tych zamordowanych, że miało coś takiego miejsce, taka ohydna zbrodnia